Neb ua cas? Tes coj mus ua tsi, sij hawm no twb lig liag. Muab nyiaj rau me nyuam mus kawm ntawv ces tev ib qho coj muag rau me nyuam mus kawm ntawv. Tseem no nplej pob kws twb yuav siav es, ua cas nyiaj tshiab tsis cuag nyiaj laus li os. Nyiaj laus tas thaum ub. Lawv cov no lawv pob kws ces lawv tau nyiaj, peb tsis pob kws ces peb ua qos ces peb tsis tau nyiaj. Tes yog kuab xeeb no, cov no mas ib co mas hu laum kuab xeeb, ib co mas hu txiv nqe duav. Tiag, koj pom txiv nqe duav zoo no cas na? Cov no ces cov puas tsaib no, xyoo no ces, tsaib no ces ua tau qho kawm ces cov me nyuam nyiam noj ces tsis tshua noj puas tsaib. Xyoo no ces ntev ntev. Koj mas tsis Tes laum kuab xeeb. Tes cov tes tau no ntshe ib lag los ib lag 20 as. Lawv yuav na. Cov tsis ua puag yib mas ua tom tej xyoob txhais tam ib mas ua ntau tshaj plaws dawg. Luaj nkaus li peb ob lub qua tsev no, luaj tshaj, luaj nkaus plaub lub qua tsev ua ke. Los yog tias nqus ua mas ua los kuj xeeb no tau nyiaj yam taus. Yog. Nws tau nqi hos, los kuj xeeb no ib ci 10 txhiab hos. Muag plhaub ne. Koj puas niam tais lawv muag nram kev ntawd, lawv muag ib com zoo nkaus li ib ci 25 sub mog. Ci 25 sub tiag. Me tub tsi? Nqa khoom ntag. Sib hlub them no, sib sib nco mas sib pub sib pub noj no. Me nyuam tub, me nyuam tub tab nco niam yom, yog pab yom. Yog. Yog. Me nyuam ntxhais mas nco niam hos. Me nyuam txiv xwb. Ha? Hoob nyob pem tsev los? Tuaj mas. Neb de, neb de paj tsawb tsis txaus yam nkawd, neb tsis, neb txhob ua neb tej ko, hnav khaub ncaws ib pliag Xyooj tuaj neb nrog Xyooj mus yos ob lub paj tsawb na. Tsis xeem nkawd de, nkawd de tau ib kawm xwb na. De ob peb lub ntxiv thiab no. Lam de tsam koj tsis txaus noj tes ib co nqos nplaig, nqos ncaug, nqos qaub ncaug. Muaj ntuj cas tau nqaij noj, ua nruab hnub noj tej qab ntag los. Ua nruab hnub tes kaj ntug tes neb noj tsau tsau tes mam mus kawm ntawv thiaj li ntag. ntu mas koj tsis tau nyiaj na, xws li mas koj mas quaj cov nkauj nyob tshiab no. Muab koj cov plaub hau ko txiav mus lawm. Thaum yog kaum yog lawv tias tseg plaub ntev ntev ko mas tsis ntsis mas ntxhov ntxhov mas tsis zoo saib kiag. Mas nqa tswj lub maiv los kuv kho txiav rau kom zoo nkauj los. Ha? Tswb nyob pem tsev mas, cas kuv pom nyob tswb tuaj nrad. Koj txiv laus kuv xeeb no mas, cov no mas yog cia tham ntoo ziab kom nws qhuav qhuav mas noj qab rog thiab cov. Laus kuv xeeb na, laus kuv xeeb na. Yuav cas, yuav cas qos qos los neb twb tau nyiaj nkawd. Ntawd tuaj pwm. Tau nyiaj mus kawm ntawv li, tau tuaj xes tau neb mus kawm ntawv li thiab. Neeg no mas cas khwv tag npaum no tsis muaj nyiaj li xyov li. Ces peb hnub ntshe neb los ntshe kuv pais mus zos puag tom dab laug lawm. Ces neb nyob neb, koj nyob koj, kuv mus zos puag tom npawg Yig lawm. Ob peb hnub ces kuv mam li ntaus nyiaj los neb yuav mov neb noj. Es neb los txog ces tsis muaj nyiaj, xa neb mus kawm ntawv los pais plhawj xwb lauj, tsuas neb tau nyiaj xwb lauj. Nkaus neb twb tsis nco kuv ces. Tau lub koj tsi? Tsi? Noob zaub. Hais lus cov hais ncaj ncaj xwb. Koj puas nco peb a? Los, cov tsis hais lus kiag. Niag kab kab li ko twb tsis nco peb kiag na. Cov lawm koj xeeb coj muag yuav cawv haus. Yog tsis pem yog rau koj txiv yuav cawv haus thiab ces ntshe kuv yeej tsis pem. Khaub ncaws nkawd. Lub kawm pob pob taub lub ko. Yog kom tau ib kawm thiab no los? Yog tau ib kawm no. Cov me nyuam, cov me nyuam mus yos paj tsawb coj los ua paj tsawb qaub noj na. Tus xau neb los kom niag poj os no rog zog, rog zog rau peb mam li ua tawm si rau thiab. Koj txiv, poj os na rau neb noj mov nplej tshiab no, lawv tsis muaj tsi ces xyoo no ces niam tais dab laug tsis paub, peb paub. Koj saib plab ces saib mov puas tau.